біздің қиялыны олар тұрмышқа ұшырған кебі хес болмады ма сізді? Анды хес болды. Мен күнді ашып қойдым, дұрыс айтқанда. Шынки олар өзлерінің фикірдарын өзлері қалите алар, өзлері фикір айтелар, хаманын тұрмышқа ұшыралар. Біз де фикірімізін айттік, біз де 1999 елінің 15 сентябрінде латын язуына кері қайту турында Татарстан дәулет советінде закон қабыл еттік. Ондан соң хүкімет оның программасын іштарға тиеш еді. Әмма ләкен не қызғаныш, бұл хәл тұрмышқа ашмады.